الشيطان الرجيم. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يعرف فيومئذ إلا وتو. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. ولا جان. ولا جان. Nu ke ko de. ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Asreni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. Hay kundo. Ma kefe? فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Yere Allahu subhanahu wa ta'ala a wo masalanŋundini sigi dingiranu yigonu ayi alqiyama mberanŋa hinu benu ga ɲana. Walla duna ga na ɲi gilli alhalanu benu ga ɲana. Allah subhanahu wa ta'ala wi masalanŋo dangani komo duna di. Kudo ono moxon curondi ken kota riyen kane. Ando likki xoten na maxa daga, kudo an na kati na jemu kita beraki, an na hera katu a kotanga sira hu kitana moxon be, an na hera katu an ga kisini komon batiyen ŋa moxon be, komon ga sikkidan bateni i xallun mundan ŋa. Allah na kesu masalanŋo dangani, kudo no haqqilen toxo dudi ku hino adi. A ti, فإذا انشقت السماء. Bire kebe kammun ŋa na raga nan kare kare. فكانت, kammu ke ga lagari كالدهان وردة. A giyanga ɲa xo, xo dumbe a ga xo fulorum moxo كالدهان. A ga da raga na lampu na ɲa xo kiri xajante. Walla a ga lampu na ɲa xo te xajante moxo. A ti ken ga na ɲa kotan be, فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Jinna a do hadama a na ti xa filli kamandan kanne ma ken bane, xa ga garandinde ɲana ti ken ŋa. O na yille sagina xa dangani yere nanti ke digame تكرر في هذه السورة 31 مرة. Nanti ke فبأي a yille ke sora di 31 a ga konŋi sora ke noxon di. O giri digame masalan ŋa sasa nanti arabunun ŋa konŋo i digamu benu taxu fonu ŋa ni. Nanti hingana sage sage hadamaren men danŋa a sabatini sondo men diya. Ken ɲa wurene arabin xannen di nanti الشيء إذا تكرر تقرر. Xa o ti ulumul Qur'ani ku hindan munnu i kunna mana ɲa mundunu na sababun ko. Awa gilli sababunu benu Abdurrahman Suyuti rahimahullah a ga da ko al-Itqanin di. A ga sehene fawaidi takrar, a da ko nanti takrarin ŋa na ɲa sorandi xo ke فبأي moxo. Walla xa o ga giri sora ke be yi a ga da digame go ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Walla xa sora ke be go kana ga tini ويل يومئذ للمكذبين. Yere o na nema ɲa xibaren di. فبأي su ga na koni. An ga tunu nanti a ga giri tokkini aya ke be. Nema ɲa xibare na aya ke di. Ken ɲa sababun da ni ke فبأي ga jongi ti ken ŋa nan palla hayindi. ken ŋa ye neema ŋa. Xa ga na digamu ku daga moxon fahamu kundu, n ken taxa hatajini, o ga na kiɲe aye su yi, nanti na neema ke ya xemmundu, na ri ti katta xa yi. Ganta ti ŋa na lahi hatanpance xo waxinu benu ga tirinkene. Xa an ken xarlenma ken xoni da digamen lasilin kita, nanti takiraru keniya, nanti فبأي آلاء ربك su, a ga jongi ti aye su yi, فيه ذكر نعمة مستقل. Neema ɲa koninte na ken di, ken neema siginten gi dura, a do aye ke be ga ri ni neema ke be ga konni ken di, i ga nta ba. Bon, an ga na sora ke hayi ken moxo di, globali, o wa fahamunu nanti Alla da 32 baane ko dangani hadamarenme o kamma, a ga ɲa wajibu ŋo kamma o ga n xawana Alla kufa ti ken neema ye ko. 32, o ga na kahuma me. Xa o ga na hatanpanci, o ra nta jaten to. Xa da faham? Kammun ga na boxe, na ɲaxo wardi moxo, na ɲaxo kiri xajanten moxo. An ga tirindinde ɲaana mani neema na ke di. O na ti neema xoore wa ke di. Bawoni Alla na ke ko hadamarenmen da ŋa duna di nanti ke kota nan kani a duna ga na i karni a ni ke ga ɲaana. Gelli Alla ni kammu ke taga na xotondi na wara moxon be, masibo sumari ŋiɲe ke di, a ga kati kammu ke na kammu ke bogi moxon di. Kammu ke xotenɲe. Xa alqiyaman kota ga na ɲi ɲaana kammu ke ga kare karne, masibo ke xotoye ɲan ciki kammu ke ga kare karne. Masibo ke xotoye ɲan ciki kammu ke ga xajene na ɲa ke ale halati. Na soxo a xotoyen kamma. Alla ti لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس. Mama ke ɲa ko, kammu ke tagande ɲan xoto anke hadamarenme tagande. Masibo ke be ga da ke kammu ɲa kundun ŋa. Anke ŋali hala ɲaana kam moxo ken kote. Hadamarenme an ga na ke mugu. Ke nan xawa nan xanindi katti Alla yi. An na Alla tu, an nan golli Alla da ŋa kudo alqiyama ke kota ga na ɲaana. An ga kata na horma kita ken di moxon. Yala an na ke mugu sasa nan moxon cironda kani. Neeman peti ken ŋa ba. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيومئذ، Alla ti ken kota ga na ri, لا يسأل، i nta tirindini, عن ذنبه، bakka junubu. I nta ko tirindini bakki junubu ŋa, إنس، hadamarenme su wo su, i nta tirindini bakkan junubu, ولا جان. Xa da faham? O ti ke tajwidin di i wa ke xilli maddi alkalmiyi almusaqqal. An na ke futuna ma sitta harakat. Ma sogondunu tummi. Nanti, ولا جان. An da faham? Xa da faham? Tayyib. A ti ken kotan ŋa i nta jinna tirindini bakki junubun ŋa, koy ga nta hadamarenmen tirindini bakki junubun ŋa. Yere, o tafsirndanan ti سؤال استعلام بما وقع. Nan tirindi, tuwaxu muriye tirindinde alqiyaman kota ken ta no ŋa. Bawoni وكل شيء فعلوه في الدبر. Bire ke di an ga da fofo ɲa a saxante ɲa. وكل صغير وكبير مستطر. A ho bucinnen da fo xoren cu safante ɲa. I nta tirindini alqiyaman kota nanti igo. Aha, an ke ŋa ɲi duna di, an da mani do mani dabarde. An ɲi mani golli nda minne dabarne, an golli burun ni kan ŋa, an golli surun ni kan ŋa. Kudo na tu, i nan kitindi kamma. Ken tirindinden ta no ŋa ɲi. Parce que a su tinte ɲa. A su tinte ɲa. An da faham? Ke tirindinden ta ɲa. Xa Allah subhanahu wa ta'ala da ko da ŋa ni dingira nun tana, a ti, فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. I kuna tan kama. I na su su tirindini a jinna do hadama. I na bane su tirindini a an ga da kebe dabari birendi. وقفوهم إنهم مسؤولون. Ma ken be. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن ولنقصن عليهم. Wa ma kunna, an ma wari. Tirindi ne ɲaana. Bo i ti ko a wu gari, Qur'ana di, dingiranu ɲigono a ti tirindinden nta ɲaana. Dingiranu ɲigono ko ga da ko a wu be no xara, a ga da fahamu nanti tirindinden ŋa ɲaana. Alxiyama bera, baane ke xani. Ko a wu katta nan kahuma me kamma. O tuwano rahimahumullah, i ti a wu ku kape me ya tanaqudun ta Alqur'ani ti. Qur'ana digame nta Qur'ana digame gurjana. O ra kan ŋa ni, ni tirindi nanti an ke ndamani dabari kudo na tu, i nan kitinda kamma tirindinde he ta saxante ɲaana tuyinte ɲa. Ke tirindinde nta ɲaana. Xa i wa n tirindini, du ɲaxanden tirindinde, a do bexu bexunden tirindinde, a do na hujan cigindan kamma tirindinde, ke ke ŋa ɲaana ŋa de. Ma ke fe. Naam. An gollun caxante ɲaana kitaabe. I ma jinte ɲaana. An ke ta ɲama ke dabari. N ke ta ɲama ke dabari. N ke ta ɲama ke dabari. I han tirindini ya. Haza su'alu tawbiq. Bexu bexunde ɲa hay ke. Ken noxo ke di nan butten kara an noxon. Ke tirindinde mana ni. Idan an ga na ŋari Qur'ana da ga na ti wa berandun konun tirindini. Ha? Ken ni komo buru ɲa ni tirindi su'alu tawbiq wa tankil. Dingira be a ga na ti n ti tirindini ko yere. A wure na hiti ti gollu ku sankunte ya Alla yi. Ha? Walla i gollu ku sankunte ŋa malikanu ŋa i ni tirindi ken bire ŋa i nda tu i ni kitindi kamma ken tano ŋa ko. Xa da fam, yere Alla haxa da ke ɲa ko, a ga ti nta jinna tirindini bakki junubu, i nta hadamarenme tirindini bakki junubu. Xa na ga haqqilen toxo de nanti jinna non xibare. O di su ɲera ke sora xibaren di de. Ma ke fe. Ayyuha thaqalani. Ma ke fe. Jinna non ŋa ni hubenu yi. Tege fonu ɲa ni xo ku moxo ke. Lakin hum alamun ghaybi. I kun ni tege fonu ay na bite ɲa de o da ŋa ni. Alla da ko da ŋa ni sora ke di, i di taga, ha? Min ma'arij. Min ma'arij. I di taga i n bin kuma xalasinte ɲa. Ni taga moxo be ga liŋi Alla da ŋa, ken bire ŋa na killi fiye ŋutu na wari kamma. Xa da ke dabara a liŋi da ŋa ni, xa da ke toxono ŋa na nta liŋi da ŋa ni. Nange hadamarenme taga dore ŋa, na ɲa fataganke, na liti, na killi fiye lan kamma, ke dabara liŋi da ŋa ni, ke toxono ŋa na nta liŋi da ŋa ni. O di so an bara. Sere be ga na junubu likke ŋutu, an da ga na daga jinna di. Sere be ga na junubu likke ŋutu, an da ga na daga hadamarenmen di. Alxiyaman kota le hala no ku hilli ɲaana. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يعرف المجرمون. Ma ken be. Ya. Ha? Naam. A ti ke aya na xo ka ta'lil lil ayati sabiqa. A ga na liŋa nda ŋa ni. هذه الآية كالتعليل للآية السابقة. A xo sababu ayi hana ke da ŋa ni a ga ti nta jinna do hadamarenmen tirindini junubun ŋa. Mani sababun da ŋa ni. Bo ni tuyinto ɲi. Ma ke fe. Ken ɲa hay ke ayi ga ti يعرف المجرمون. I wa yango buru ɲaŋanon tunu. مبني على ما لم يسمى فاعله. Ma ke fe. Xa da ke مبني لم يسمى فاعله. I ma fa'ilu ke ko. Ha? وحذف الفاعل talbe للتعميم. Allah subhanahu wa ta'ala wi tu. Malikiya nun ŋi tu. Kumo siru benu ga bera ke yi wi tu. Ma ke fe. Ke ya haya gara fa'ilu ke. A ma ti malikiya nun ŋi tu. A ma ti Allah wi tu. Awre ni maniya na logonden dabari. Ti wa yango buru ɲaŋanon tu بسيماهم. Ti tagumancen ŋa. سيما علامة. O da ke xara سيماهم في وجوههم. يعني علامتهم. Ya yango buru ɲaŋanon ti ti tagumancen ŋa. Usa o ga na giri beranŋa, Allah ga na alhala sire ɲaano danŋa. O ga da me ɲi sigen beranŋa, golle dunke su ga di tagumance ɲaana. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. Kota ɲani, yaxo yugonu labanto i xullu. Kota ɲani, yaxo yugonu binnu, binnu, binnu ɲani. A da ko aye ke kani, kubenu yaxon binnu ŋani. I na kunde ŋene jahannaba. I tagumancen ni ke. Ha? وجوه يومئذ باسرة. Ma ken be. Mama basira ɲa ko. تظن أن يفعل بها فاقرة. Yaxono ŋa ni alqiyaman kota. Kun yaxu binnu ɲa ni qiccinto. Xara hay, i ga na jama bure laga, i di katu. I katunden palle i da tenin ceqiya. I diri في محكمة القاضي. Xara hay, est-ce que an ga muɲe ŋa la maxano? Ha? Yani hara ga na xanu i na du muɲandi, a yaxu ku qiccinta ɲani. Ken ni duna yi, a mire ni mani alqiyaman kota, i ga daga an cigindi Alla, Alla jommi a na gane ti an kitindi. Basira wureni ka yaxu ku binnu ɲa ni qiccinto. تظن أن يفعل بها فاقرة. Kun ɲimmino a tu, i danxanaxunte ŋa tay nanti, o ku ga moxo kebe, ha? O yaxun go kapalle mu ku yaxun kono nga kullu nga moxo be ku ngeda simma jemu nta ɲaana ko. Alla ga no ki. Sa alqiyaman kota kaba konte. An ga ɲa ri ngan kapalle manga a xa suna ke la sama ye noxo ɲa di. Xa yaxun kullu kullu a noronte. A ɲaŋana muɲene ke, ke siqiye noxondi, ke tewoye noxondi, ke lasamaye noxondi. Kawsay, kunta lasamaye noxondi. Amati yigono na lare sisira hunya woti. Soronga bonya na lare sisira huŋure. Gurupunu ku ɲeri be ga koni. Kuna lare sisira hunya wure. Kunta ke siqiye noxondi. Sere be ga yampa tamballe ma an tambonga yanga tu honta maxa anda tambon kenunday. Kuna lare sisira hunya wure. Daga na kuntanano. Naam. I witu ti tagumancun. فيؤخذ. Malikiyan nun ni raga biren be Alla ga na kiti kamma. Nanti da jahannaba loyin istahaq. Hujan cigi kamma. Malikiyan nun ni raga بالنواصي. Ti teŋerantorun ŋa. والأقدام. A di tambe kono. Nahawun kara, a xa ganin conin kan digame ke fama, an ga to nanti nda damire ɲa yoxo dara. Ti teŋerantoru, a do i tambe ko. Talibe alif ke do lamu ke be hayino ŋani. Ha? Ke an cigi damire ke batte. A wureni a بنواصيهم وأقدامهم. Kinati alif ke do lamu ke, عوض عن ضمير المضاف. Bon, an ke nga kentu ke ta nanti alif ke do lamu ke sage damire ɲa batendi. Kusantara hatari ko damire ngano ŋani. I ni raga بالنواصي, بالنواصي ti, wala. والأقدام, a di tambe ko. A ko kundo damire ke xudare. Bo kella ge moxo ke ta tuwano nda sura ɲamaniya. Te النواصي jamu ɲana a mufradun ni ناصية. Teŋerantore. Inte be ga bakkana, teŋe ŋa kundu nan gilo. Ke ɲa ni teŋerantore. Tuwano nti i ndi raga kundu. والأقدام, a do tambe ko. I ti na sogondini halle, i na sogondini i yeso ke a kamma. I na xoso ti halle. صورة مخيفة، والله. صورة مبكية. Giyani a na siren kanondiniya, giyani a na siren ŋundiniya. Nan tanun do an kittun citi me tankane kundu. Ken nan new dinan ta nan xoso ni denge do halle. Ŋa kefe. Xa ti na kuragana ni xoso ti halle yi, na teŋe ke do kittu ku, teŋe ke yintun do kittu ku, nan digi siti ti tanun ŋa halle, ken biren ŋa i na suru menya, i ni xiri, parce que i menen ta dugene daga na jahannaba. I ni xiri na dagi hitta jahannaba. Alla ga no do silami non da mancu. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Alla na ke ko dangani, a wureniya, wono kanu yella ka. Wona Alla tu, wona kufa gara ke ko dangani. Wono na xanin citi kudo ga kisina yi moxon. Ngeti ke mu kempeti nema, ke ko ngempeti nema ɲi. فبأي آلاء ربكما تكذبان. هذه. Biren be malikiyan nun ŋa na ku komo buru raga, i di nda kiɲe jahannaba yi, sadi biliro jahannaba xa gadi ni duɲa. I na ti dangani nan kore, هذه المشار إليه جهنم. I na ti danga ke kundu hayde jahannam, ke ani jahannama yi. التي, jahannaba ke be, يكذب بها المجرمون, wango buru ɲaŋano ŋa ɲi garandinde ɲana tay dunati. Malika non na ti danga a hay keni ke, a bugu xibarinden ŋa, a ɲa aynil yaqini. A hay kini ke. I na ken xa kidan ŋa. I nda kidan ŋa biran be, summa yulqawna hum, i ni wutu ni hitano kono. I wa ke ɲangan xateyen di. Yangan xateye ke i ro jahannaba. Yangan xateye ke alihalanu i gono ni kanŋa, yatufuna. Malikiyanu walla ga jahannaba lemmu. I wa yalanŋa, i na ti i wa rawangene. I wa yalanŋa baynaha, jahannaba ke naxa, wa bayna hamimin, a do jinte naxa, anin. Ani ke wureniya, kebe tewoyen ga kiɲe xenpanŋa, la yatasawwaruhu al-aql. Haqqile laganta tewoyen xenpantuno Alla bane ga. Ken jinteyen xano ŋani, i wa yalanŋa, i do ken xa naxa. Ma ke fe? Naam. I wa yalanŋe naxa. I nda wucce ɲa i nbe ke di. I nbe ke ga ni bi. I nbe ke ga ni bi. I na laxaru xasa ti jinŋa. I ni bagandi di na daga ke jinte xayi. I na dagi yangan xata ke xa noxon di ko. Tafsirindano nda ke ya. Wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhli yashwil wujuha. I ga na laxaru xasa nanti daxuŋoy de. Alla ti ni hanpa ti jiya. I di na daga xaru noxon di jahannaba. A ti anin. A ti ken ji tewoyen xenperandanŋinte ɲen. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Alla jinna a do hadama. A ga hilli kamandan kan nema bane kenni. Kati danŋe ga xa danŋani xa ga ken garandi. Walla xa ga sagona xa ga ken garandi. Na ɲala jahannaba do jinteyen naxa. Nema wa ke di. Xamu ke. Duna di. No xibari tay. A wureniya, o na o kanu yelle ka. O na Alla kufa, o na batu kudo, o na kisay. Nema ɲani ke wa mu ken. O kuda mugu jinna non da mugu. Manano. ولمن خاف مقام ربه. Aywa. لما ذكر الله سبحانه وتعالى ما يفعل بالمجرمين، يذكر ما يفعل بالمتقين. Biren be Alla ga do xibari kebe ga ɲaana ti wango buru ɲaŋano ŋa. O da mugu de wango buru ɲaŋano. O da mugu i ni maniya, i ga na ɲi gilli, i ya xon xeccinto ɲeni, i giyan bure. Ke wure ni maniya, seren na du tanga wango buru ɲaŋa. Ma ke fe? Al mujrimu, seren na du tanga wango bure ɲaŋe. Wango bure, an nan du tanga ya an do Alla naxa. An nan du tanga ya an do komon naxa. An nan du tanga ya an da ɲonkin naxa. Wango bure. Babe suna du tanga i do ga hibe tu wango bure quoi. Wango buru ɲaŋano mbarajen ni ke. Shukran. ولمن خاف مقام ربه. Xa wa sere su dangani, jinna do hadama, a wa sere su dangani, sere be khafa, a kamanga kanu maqama rabbihi, i kaman cigenŋa, mani na danga jannatani, arjannan kanu hille a ken kamandanga. Illi Alla ga no sondo mun xa ya na o ga kappa ke jamaye. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Ma ke fe? A ti liman, a wa sere ndangani khafa, sere be ga kanu, maqama rabbihi, i kaman cigen. I ti الخوف شعار المتقين. Allan kannano nta gumancenni alkhawfu ɲi. Ma ken fe? وحلية الأولياء. Alla wolinun na du yambana ti Allan kanne ɲa. Ma ken fe? A ga ti khafa, sere be ga na kanu maqama rabbihi, i kaman cige. Yere, yere xoten ni de. Ikhwani, yere xoten ɲi. Maqama rabbihi, i kaman cige ŋa i kamma. A ga kanu maqama, a ra wa ɲaana masdar mimi ŋa. A ga da fam, an da ɲa masdar mimi ŋa, wureniya qiyama rabbihi alayhi. Xa da fam, A ga na ɲa masdar mimi ŋa, a na ɲa min idafati al masdar ila fa'ilihi. Cheikh man kan kana. Min idafati al masdar ila fa'ilihi. Koni sikkanan. Allah subhanahu wa ta'ala. A kaman ga kanu qiyama rabbihi. I kaman cigen ŋa i kamma. Bani. Walla ga a na ɲa maqama ismu makani. I kaman cigi dingira i kamma. Moxo su kamma ɲa sigi dingira ŋa ba. A ɲa Allah sigi ŋa i kamma ba. Allah ga mundana hobe koy nanti sere be ga na kanu. Nanti Allah siginten ŋi kam. Allah subhanahu wa ta'ala a ga da hadamaren men taga. A ran taga i ke a da a dabari moxo di a xoten ni siri. Bawna a dan ken taga i ke kitira setundi haqqele. A do sahawa ɲa kam. Ko a ga da jinnan xa taga yen kitira setundi haqqele ndo sahawan kam. Ma xa da famu. Haqqile ŋa ŋa, xa xaniyen xawandi. An ga na bure munda. An ga toxo munda. An ga bire ke me munda. An ga yimmankaxu munda. Ha? Ke an ga hoho munda. Ke a toxon ni sahawa darandi. Ma kembe. Hari na siren toro. Ken na liŋi gonu xa dangani a de. I ga tini hobe danga a sahawatul bahimiyya. Xo na siri, xo me a kellanta ɲaana, fo a na siren ken toro a ta na to ɲaŋunden dabari a ta. I na ti sahawatu al bahimiyya aw sahawatu sab'aniyya. Xo ɲa ti n xani. I gono xa na kunu ya, xa ni sahawa ɲi. Xa Allah subhanahu wa ta'ala ga da malikiyanun taga, a da haqqile ɲa ro ku ŋa, xa ma sahawari. Siri be na ti malikiyan ne ti haqqile nta yi. I na ti an ke ma kitabu ɲimmeno hay, amma Qur'ana sirinka. Allah wi fara na kun kinni seren, tage fonga nan ta Allah kini komonga na komon kanda a na ɲa haqqile nta ken. Haqqile ganti ya i turun to ɲa. Ha? Malikiyan no haqqile ɲa ni ya de. Xa sahawan ti. Ken ni ken. Xa Allah ga da dabanu ku kuttun taga. A di kun taga na xani ɲa ri di. Xa ma haqqile ri. An da hadamaren me ŋari. A i ti, إذا سما عقله على شهوته صار من الملائكة. Haqqile ke ga na fore dinanta xaniye ke tanni, a wa kahini malikiyano. Amma tabanga tegene nan kahi malikiyano. وإذا سما شهوته على عقله. Xa xaniye ke a ga na fore dinanta haqqile ke, صار من البهائم. A ɲaana xo hommu men moxo ɲa. Di xara soro ku hayki. Mani diferani do hommu moxo na. Wallahi, xa daga taxo an nan cimme. An na kafirin bireyen payi. A do daban bire différence nti na. I saka kompo ɲartani. Komi wa saka kompo ndita. Xa bire moxo ke ke da haq, différence nti do daban na. Bo xa ga da sahaba kiran ke hadamaren me do jinnan di. A da sahaba su kille, a da koyanga an ga n xawana dabari moxo sire be. An na nabure ɲa munda de, an kin ken xaniye na do nabure ɲa bateta. Nabure lamundini ti killu hille. Allah wa mun noti haramen ŋa, Allah wa mun noti halalen. Ma ke be. Xa ga ta naburen xaniye ɲa gandi, a da a mundi moxon kan, a ta na mundu ti halalen kille. Parce que i da sahaba ɲarandi, i nta interdit na maxa nam. Nabure mundu a ga linganda ŋa ni moxo su di. Xa mundu ti halale, an na maxa Allah haqqun kenunda di, Allah haqqu benu ga di, an na bagandi. Usay kena ho kapa an darja. An na yaxare ɲa munda, yaxare ɲa linganda ŋa ni. Ha? Parce que yaxare ɲa hawa ɲanandi. A tan na yaxare ɲa yaxi, a tan na ɲaxi ya de. An na sahawa ke tugati yaxun kille ɲa. Bane ga nta mbaka, i da daga nda ndangani hillo wutu. Hillo ga nta mbaka, i da daga nda ndangani sikko wutu. Sikko ga nta mbaka, i da daga nda ndangani naxato wutu. Yo ŋa su gella ŋa ma ɲa kundan ko ku ay kuɲe ke naxato ke ŋa mbaka. Ma ke fe. A tan ne yaxaru naxati. A da daga nda ndangani an na sahawan tugati yaxare ɲi, yaxun kille, ka yaxun tanan kille maxa sahawan tugati ke. Ma ke fe. An na immankaxu ɲa munda. Immankaxu mundu tonŋundi a do tuwaxun kamma. اجعلني على خزائن الأرض. Ma Seydina Yusuf ma ke ɲa ko. N ke ɲa ministre de économie ŋa. Xa ha, a di i diplôme ko de, n ga na mu ka ga diplôme. A ti inni laqawiyyun amin. Mama ke ɲa ko. A ti non, i ke ni diplôme ko bo de. I ke ma xo, ma kembe. I ma xo bo, i ma na mbarta liti. Musa inda diga muku denge do hayatu ke. Parce que hayatu ke, ke me gabe gabe ɲaana ti. I go ke be hay ɲaana ministre ŋa donu ŋa, o ga ti na da ŋa ni ministre. Ama ministre a ko diplôme passé. A garante hita anta foto. Anta foto. Ke hiti qawiyyu aminu. Sidna Yusuf ga da du présenter i mankaxu ŋa nanta a ni ɲa ministre de économie a di diplôme a ti, nan jamane ke naburen dirigendi moxo laqawi. I wa ken killen tu. Mani na timmandini amin. Amin. Duntengen xa aniya de. Inta jambene na jamane nabure ɲa i me bane xallen. Ko ku kinciga meru no benu ga no yin kollo ku i sasa. I ga na ɲiri ni kompe i menti maxa. Inde xaxu hilli sikki ɲana i da batimanun cigi. Naam. Jamane nabure ɲa ma jamane nabure. Hal huwa amin? La. Bal huwa qa'in. Jambante. A tan ne mankaxu munde ti to. Ma ke fe. Naam. Ho ga linganda ŋa ni keta. Ciye ɲa linganda ŋa ni. A tan na ci kursinte ɲi ga. Ma ke fe. Jillinŋe ɲa linganda ŋa ni. Ko kanŋuta an na mini. Walla an na fantan mini. Walla kun jinu tanan mangoro jinu. A ga daga jimmine kebe gan pakalen bonontini. Naam. A ga da so Allah a ma lixinde ɲo kamma de. Ayi. A ga da sawa surodi. A da killi kulle ɲa ko i nanta dabari ti ken killi ay. Kanke hadamaren mina ɲonki ɲa linŋun batta biren be, yonki linŋun ŋa na fore di nanta haqilen ŋa, an na kusa daraga daga kille, a kille ga hiti. Ma ke fe. Ya Allah ti, sere be khafa maqama rabbihi. Sere be ga na kanu i kaman cige ni kama. O ga jama ke di, an ga ɲaxen wutu na i go hayi. Saran billa ɲaxe ke wutu, an da tu nanti Allah siginte ŋa an kam. A nan payini a de. An ga kille ke di, an ga ɲaxe ke wutu, an ga hayindini. An da tu nanti Allah siginte ɲa ni n kamma de. An da hayinde ke denge kam moxo. An ga nta ŋutu nan daga dingira ke be. Kullu harakatika wa sakanatika. An gilli nan kennen da maddamantu an ga na ɲa ɲana. Kiya ga ɲimmendi nanti Allah qa'imu alayya. Allah siginte ɲa ni n kamma. An ga sefe be konŋo, a ti sere su ga na kiya dabari. Hein? Jannatan. Ma ke fe. A ti kiya daba, a ti kiya na arjannan kanun pilli jonkon ni kiya de. Ma ke fe. Sehe heti de. Durki kullero nde heti de. Sinke walle heti de. Na kuna lemmello ndi heti de. Ma ke fe. Nan taxunna wujinen digame ɲankandi heti de. Sondommen do sufunu ɲanka peme. Man khafa maqama rabbihi. Jannatan. Allah faren jaabi sallallahu alayhi wa sallam. A ti man khafa adlaj. Wa man adlaja balagha al manzila. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya. Ala inna sil'ata Allah al janna. Faren ti sere be ga na khafa. An ga na ke moxo to, an ga na kanu. A da digame ke ti talinŋe. A ti sere be ga na kanu kincigante woye ŋa an ga terende ɲa ti. Adlaja, an gilli haniya. Wurondi nan tere. Sere be ga na giri hane wurondi nan tere, kinciga ŋa ne kiɲene, an ga kiɲene, dingira ke be an ga daga nano sado kiyen ga te wono mantari. An kiɲene ya. Amana ni maniya, sere be ga na kanu, malika ne ŋa na iri na ŋa nan tira ɲonki laga an kanu ken. Simme wuro ke be o ga na ɲankandi na tonu ke yankandan kamma bite ke di nonŋa. Allahu akbar. An kanu yeren ŋa. Malika nuku ga ŋiɲe ke karna na likatanga, an kanu yeren ŋa. An ken panen gillen ni kanga. Ke be ga linŋe Allah danga, an ga dabarni, ke be ga nta linŋe Allah danga, an ga to. نكتفي بهذا القدر. إن شاء الله. Ma ke fe. من خاف مقام ربه. Sere be ga na kani kaman cigen ŋa. جنتان. Arjannan kanu filli wa ɲaana kaman danga. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Jinna do hadama a na te xa filli kaman dan kan nema ken ŋa, xa ga ken garanti. Sasa kun ŋa arjannan kanu filli, Allah hayi maxan kutuno dangani. ذواتا أفنان, a ti arjannan kanu ku filli, nonu dinkonu ani arjannan kanu ku filliya. Xa da faham? Nonu dinkonu. Afnani, luxandi, jama ɲa hayan maxa yere, a mufradun ni fanani. Alfanani, العرب تطلق على اللون وتطلق على غصن الشجر. Fanani, i wa konŋo giyanŋa. Ha? Ko nonu ŋa. Nonu, yebo. I wa konno i tiginke. Bo, ko arjannankanu hilli benu gani koy kundu, ko alhalanu hilli sunaya. Nonu gabo gabo ɲana arjannanka ke di, arjannanka ke i tigingen xa dunke ɲani. Ma mana i tigingen dunke. Comme yittu benu ga kun arjannankanu di, i tigingi bane. I tigingi bane, a gana huti kundu. I tanta kudu, comme o ku itu kanga gurumi gurumi ya ŋalla di. Ken peti fanano. Bane. A gilen xa xadi, يسير الراكب تحت ظله 40 سنة. A giloye, terana lawa 40 sine terana i tigingi banen cira hungure anta baka wure quoi. Allah ti, kun arjannankanu hilli. Ay tungingu ɲa xibare haya maxa kundu. Xa i ti kuga lemme ke be bagandini. Allah masi heti kenŋa. ذواتا أفنان. Walla xa giya dunkono gani. Fiha, makembe, manano? Ɲaxe andayre. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما عينان تجريان. Awa gilli arjannankanu ku hilli maxankutonŋa Allah kannanan dangani. Ya jiɲaxu hilli wa arjannankanu ku di. Mallambo hilli ya arjannankanu ku di. تجريان. Kun jiɲaxu ga urnu dingira su a ga linŋa dangani. Kun arjannankanu noxoni. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما, awa kun arjannankanu di, من كل فاكهة. Kana ga haqilen toxo day, ku arjannankanu hilli benu ga konni yere, i digamu ku, hatan pancinni, bucinni wa kitene, i do arjannankanu hilli tanano warni kono dangani. Kane. Bawni ari hadisen di nanti faren jaabi sallallahu alayhi wa sallama, nanti جنتان. Ha? جنتان من الذهب. آنيتهما وما فيهما. Ku arjannankanu hilli gani hobe. Allah da i damma damman poho tagati kanŋe ɲa. Yo kebe gadi a su ni kanŋe ɲa, fofo gadi a su ni kanŋe ɲa. A gari a ga ti, ومن دونهما جنتان, a ti جنتان من فضة آنيتهما وما فيهما. Kun arjannankanu hilli benu garini koni, i ga tagayen do a fofo ni kanŋe ɲa, a do hoho ga noxondi ken ni kanŋe ɲa. Xalisi xulle ɲa. Afwan, xalisi xulle. Bo ga arjannankanu ku benu kamma yere, kuwa dabarinton ni ti kanŋe, a do hobe gi noxondi a su ga ni kanŋe. A ti jiɲaxu hilli wi di, jiɲaxu ku ga wurnu, a wi noxondi من كل فاكهة, gelli i tire linŋe moxo masu xa زوجان. Nono hilli yani ken ŋa de. Ma kefe. Gella gana ɲi mangoro ɲa, an ga ɲini mangoro ke ni giyanu hilli dunkiya. Ma kefe. Gella gana ɲa lemburu ɲa, giyanu hilli dunki. من كل. A ga da ŋari. A ke a wureni فيها ما لا عين رأت. من كل فاكهة. I tire men moxo masu. فبأي آلاء ربكما تكذبان. متكئين. Biren be Allah ga do masalan ŋondi ti tirem daga muntonŋa, i taxu moxonun xa, walla i taxu dingirano, a wo haqilun koppana kata yeren kay. A ti متكئين, i suguɲa laxintoni. Mi wa sembene, على فرش، جمع فراش, boyadono kamma. I ti متكئ، على وزن مفتعل من الوكأ. A lugan ni من الوكأ. الوكأ ni kanŋa, i gonun ti الجلوس المتربع. Ko nan tu, o kutini tunkaran goro seɲa. I gonun ti ayi, nan cogu nan cembe an karan kamma. I gonun ti nan taxu nan cembe. متكئين. I taxunton ŋa mi wa taxunu, i wa suxuɲa laxini ala furushin. Boyadonu kamma, bata'inuha, kun boyadonu noxo. A ga na ti noxo yere, an paqilen toxo da i wure. Boyadonu ku wure, min istibraq. Kinni iramen po siri sire be ga ni istibraq. Arabunu na ti hariren po baragate. Ha? Iramunu ku noxon ni ke ɲa ko. Ko i ga taxunu boyadonu benu kamma, Alla da boyadonu ku wure, wure ya ko dangani. Na'khudhu misalan min tanafisina hadha. Wona misali laga o dan ke tapi be ga ni ke kondo. Haqiqata o ga boyini. O da ali hala, o da dingira sire ɲa mundu na arti kamundi ba mo o da dingira sire ɲa de ŋa wure du. O da dingira sire ɲa arti kamundi. Parce que o haram parem pay ke. Kan ŋa na wure du ke haya haganta kundu. A gurju garjante ɲa ni kundu do kundu. Naam. Ay. Alla ti ku ga tapine benu kamma, bata'inuha, i noxo. Xa ga na ti noxo, ya'ni asfali. Wuredu ke. Ha? A ti min istibraq. Alla ga ke yanqa, Qur'ana yanqa ni kati Arabunu ŋa, i ga irame be ga ni iramen cufo kanan ke ŋa, i ga ti na dangani istibraq. Irame gantanu ŋa ni gan xawana xawanca ɲi, ke ɲa ni istibraq. Ko ku banŋe, parce que an nan jo an banŋe ɲa tu. I ga ti ni ho be danga ti basairisi. A ɲi ni irame sunta ken kamma. Bo, tapi ŋure ga na ɲi, boyado ŋure ga na ɲi, ke ɲi a ga ŋi ɲan kamma. Yo. A kammu ke ni kaŋa. I ti tanbihun bil adna ala al a'la. Hadha huwa tanbihun bil adna ala al a'la. Nan pakelen ɲankandi, ho ŋi ɲaragan kendi, ho kallaŋunten kamma. I gonun ti kammu ke, o ra nta ke maxan kutunu, ke ni noro ɲa, o na ken toxo Alla maxa. Parce que a di wure a ko dangani, ni wure ko hoyi, ke be irame ganta kamma. Ma tuma xara. Tapi ke wure ga na ɲi, comme o ga na o dabarindi ho haramparen nkempa. O rega ke ɲa denge kam wuredu. Nta tu kammu ke ŋa ɲaana hibe. Eywa. A ti i tapinon ni, i ga taxuno hubenu kamma. A ga na ti bata'inu, bata'inu, jamu ɲini a mufradun ni bitana. Xa kalimatu bitana, a ga na ko yiramen ɲi yere, a na tu nanta na da wure. Bani. Xa kalimatu bitana, a ga na ko ni hadamaren me ɲa, kinni kebe ga an do soron naxa, a ga ri ni nan masalandi nan nugudu hintu nan daga a ganci soron ŋa. Kada fam? Nda simma Qur'ana da ke ko dangani halle. Bitana. Gella a ga na ko ni ke ɲe ko. Wa janali jannatayni. A ti kun arjannan kanu hilli benu i ga di kandangani kundu. I tiremmu jana, jamu janati ɲani. I tiremmu danin, ismul fa'il ɲani, dana yadinu, dunuwan. Ha? A ɲa danin, i tiremmun tinteɲi. Ma ken be. Ama ko dingira wa daniyatun, qutufuha daniya. Daniya, yabo. Mama ke ɲa ko. Daniya. Wala kemme a hayere, nanti wa janali jannatayni dani, i tinteɲi. A ga ti tinten ni katta sere be an ga monda. Duna dunkono gella ŋa na ɲa banna xoren ŋa. An da i tiremmen gaben coxoba. An da i tiremmen gaben xoboba. Usa labudda ma ɲimme ke na haraka ɲa. Na taga du dangani. Imma na daga xobo, imma na soxo, walla moxo su kamma, a ga na ri xa xadi gella gan xawa korosini, a manna korosiya walla sere gona korosi. Iti arjanna xallen peti ken. Dani a tinte ɲana ŋa an cugu ɲa laxinte an ga munda alli moxon be a ri ni katta ŋa kundu. Alla ganto kumay. Amin. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن قاصرات الطرف. Ma ke ɲa he. Yabo. Ustayi o da o xaran moxo si rahimahullah. O suna do a danŋa. A ga na ri ku dingiranda munne a tiniya jimmu kurantali ŋuno yaxaru ko xibare ŋa mar de. Yabo. A na kiya ko ŋa rahimahullah. Wo sasa biren be Alla ga da taxu dingiranon ko. Na i tiremmon ko. Ha? Na hintanan ko. Yigo kebe ga taxunu dono ŋa, gama yaxaru ku xibare mugu killu ke ra nta taxunu de. A ti, fihinna, awa arjannan kanu kudi. Qasiratu tarfi, yaxo defondano. Kun xa wa arjannan kanu ku noxondi. Lam yatmisuhunna insun. Jinna, hadamarenme ma kun meme ti sakallen ma ku qablahum. I kinanu kane, wala jannu. Jinna mi meme i kinanu kane. Tasmahuni. A ga na fonnan cira xindangani, o n be ga ke sora di bucinne bucinne. A ga ti fihinna, awa arjannan kanu kudi, an ga tu, intabihu. A ti jannatani. A ma ti fihima. Intabihu, xara nukta yugo hayira, a ga na ga hakilan dogoro ke. A ma ti fihima, a ti fihinna. A da ɲa jamaɲe. Awrena awa arjannan kanu kusudi. An ta ga do arjannan kanu ku hille. Fihinna, naam. A ga ti qasirat. Keni sifa ɲa li mawsufin mahdhuf. Silla. Sifa ɲani, maxankuto ɲani, a ga da kebe maxankuto a da ken kanundi. Awreni mani a yaxaru. Fihinna nisa'un. Fihinna hurun. Yaxaru wa kun arjannan kanu di. Yaxaru ŋa arjannan kanu kudi. Xa arjannan kun yaxaru Alla hay maxankuto ɲa konŋiya. Maxankuto ke alhalanu hilliyana ti. Tiganden ŋa kara bane ɲugoyi, xa maxankuto ke mafhumun ni bex baxunde ɲe kara bane. Qasirat, ismul fa'il qasira. Ma kebe. Yaxarin bane ga na ɲi qasira. Ay maqsura. Yaxarin bane ga na ɲi. Ki jamaɲa ga ni keta a ɲa qasiratu. Yaxar kuni defondindano. At-tarfi, at-tarfi yaxo. Yaxo defondindano. O ga giri halle. Alif ke do lamu ke. Ha? Iwadun an damir al-mudaf. Yaxo defondano. Bo a na ɲa min idafati ism al-fa'il, ha? Ila maf'ulihi. Aw ila fa'ilihi. Intabihu. A na ɲa min idafati ism al-fa'il ila maf'ulihi aw ila fa'ilihi. Yaxaru kuni yaxo defondano. I di menu yaxon defondi, i di kinanu yaxon defondi. A ɲa idafatu ism al-fa'il ila maf'ulihi wa ila fa'ilihi. Ma ke fe. Ke digame kundu n ga ra ko kundu, o ga na daga nahawu ŋa, o ga na kiɲa babu ŋa, a ga wari na xara nanti ismul fa'il ta'malu amala fi'lihi. Ke, a ga wa ke ken xayiranto. Nanti ismul fa'il ta'malu amala fi'lihi. Bo ken biren ŋa, yaxaru kuni yaxo defondanoy. Yaxaru ku, i ga yagunu. Bane. I tanganto ŋa ni hillo. I gi kinanu munda sikko. Ken sababunda ŋa ni, i yaxe ken ta dangini i kinanu nanti wa walli go hay. I da ko yaxon defondi. I menu ya. Ma xa ma ke ya fam. I yaxon de puɲeni kinanu kam. Inta wandi go hay. Kini xetunde ɲe soronda ŋa ni, soro benu ga wandi gun payin. Mi ga da ko yere xanne ke ti ile bode. A ga da ke famu. Na wandi gon pay manke nga ti ken cirenni de, ta haram parenni de. An la fam? Naam. Keni xetunde ɲe. Kenda. I di yaxon defondi, i kinanu kam. I di kinanu raga nanti yani arjanna dunkonu ho haramparenŋa, honta arjanna gam paramparo i kinanu. Magarni digamundi, nanti arjanna dunke yaxare ŋa ni kina ŋari. I ga na masala, i ga da masala ŋen ko, a na tinda Alla tiga, a ga di ɲanda ŋa ni yakke, a ga da ɲinda ŋa ni kine. Nke ma tagi ho ŋa de Alla ga da taga gam parampara ŋa ko. Arjanna ka yaxare na ke ɲa ko ni kina. Aya renta, a? Ndano. Iyo so ranke na songan xanne ke amu. Yaxari ɲaxa depu, kinni menu di yaxon defondi. Ado yaxari ɲaxa defondindano, I di kinanu yaxon defondi. Bon, a ga ra Soninka, an da digame ke fam. An da ke fam de. Yaxari ɲaxa deppu, i di yaxon defondi kinanu kamma. Inta wandi go hayini. Ma ke fe. Naam. A ga ti yaxari ɲaxa defondano xadi, yaxaru ku siroyen dangani, mutahabbibat. I na du gemundini kinanu danganiya. I na du xanindini kina, i na kinanu liŋuɲa dabarini. I na kinanu ncangandiniya. I ga ken moxo ɲana kinanu ku, kinanu ku ga yaxen nta yaxare su yi nan dangi kundi. I nta yaxare tana hayini yo. Ma gembe. Usange danga ɲaxi a nan daga kati wandi yaxe. A ɲaxi ma liŋuɲa dabari. Ma gefe. An ga xani do wandi yaxare batte, yaxare ke ma liŋuɲa dabari. Ma gefe. Yaxare ŋa na ɲi a tage ke, o na ke ko o gida ɲaxarunda, o na ke ko o sara yaxarunda ŋani, o na ke ko o re ɲaxarunda ŋani, an yakunna mutahabbibat. I na ɲa du xanindano i kati kinan. An kina xanu, ke ŋure hiti nan ti ŋa munda tin condo men bane. An kina ɲaxalindi, an kina liŋun dabari, an nan kina tu kebe ga liŋa danga gundondi, kebe ga liŋa danga bangaye ŋa, an na ken dabari, al galibu an ta simene, a ga jotini yaxare hillo yaxen xibare kebe, a ga an ta simene yaxaren pillin xibare. Ma gefe. Naam. Lam yatmishunna insun. Yaxaru ku, a ti go mimene. Xa a ga ra ke memende ŋarde, kinayatu anil jima'i. Yani ku yaxaru benu gani kuy kundu, jinna yigo di ma soxu, hadamaren me yigo di ma soxu. Xa lakin Alla ga da ta'bir ke be ga biti, i ti ta'biratul Qur'an fihi ziyadatul ma'na. Qur'ana ga na digame liti moxon be, mana jidinte ya na de, a do ga hamunu moxo ke be taba. An ga tunti lam yatmishunna ins. Yigo ma soxo di batte. Hadamaren yigo ma soxo di batte. Jinna yigo ma soxo di batte. Xa a tamsu arabunun xannen di, a gilli foren ɲa. An da fam? A gilli foren ɲa. Tamsu gilli foren ɲa. Fil ghalib, o duna di gelli dunan xibare ɲa ga na ɲi, yaxaren do yugo ŋa na suguta hana ŋa ko, yaxaren kuso. A do yugo ga ma demunan cogo mani ɲana. Faren bakka. Faren bakka. Hada huwa at-tams. Parce que yugo ma kiɲa abada. Ma kefe. Bon, Alla wa bangani o danga nanti ku yaxaru benu gani kuy kundu. I do yugo ma sogo abada jinna yugo. Gelli jinna yaxaru ɲa ga na ɲi. I do yugo ma sogo abada hadamaren me yugo, gelli hadamaren yaxaru ɲa ga na ɲi. A wure ni maniya, yaxaru wa ni ta ni dabarinten ni kine ɲa danga. Lam yatmishunna insun, jinna mi meme, qablahum, i kane, mais xa ra famu de, anta kal mufassir, n ke da hatari meme ndenga, kinda manan ka ga dangande. An ga to da meme nde ke ken ko atan na digamen ne wandi. Kan ga tu massa heti maxa raga ko lam yatmishunna ko massa yamussu ni meme. Ken peti de. Haza kinayatu anil jima'. Naam. Voilà. Yigo ma kiɲa. Ha? Jinna yigo ma kiɲa. Qablahum. I kinanu kane. Wala jan. Ewa, hadamaren yigo ma kiɲa. Bon, i ti haza min adall dalil ala anna mu'min al jinni yadkhuluna al janna. Naam. Kama yaqulu Ibn Kathir rahimahullah. Ko Ibn Kathir ga ko ne tafsir ke noxon di. Dalilin po banganten payo maxa Alqur'ani noxon di. Nanti jinnanu mu'mininu. I rono arjanna, i gi arjannan kanundi, yaxarundi, xo, o ga hadamaren mu ga rono moxon be. Ma gefe. O na mani tana mundunu, i ga kun tigindi ndambunu be nurtini kundu do kundu. O na Qur'ana xarata a ɲeme. A ɲeme. Jinnanu lono arjanna, i tongondano, xo i bandinu ga rono jahannaba moxo be, Alla ga no kisine. Jinna mi memi kane, hadamaren me mi memi kane, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban, ka annahunna. Biren be Alla ga ra yaxaru ku maxan kutu, ke alihala de, a hay hinni maxan kutu. A hay maxan kutunu ti maxan kutu i goy xadi. An to ga ti i di yaxon, an ti yaxa deppu a do yaxa defondano. Ken ni xetunde ɲa yaxaru benu ga ma i yaxon defondi kinanu kamma duna di. Yabo. Yaxaru benu ga ma ɲa sababu ni kinanu yaxon defondi du kamma duna di. Kira ku ɲa xetu. I tari hadisen di nanti, an ke ɲigo do an yaxare ŋa na ware me kundu sasa. An ke mumini xalasinte de. An ga da arjanna loyen ŋi stahaqqi Alla to a xonti. Yaxaru ku benu ga n dukkuno ŋa ni. O yaxaru ni du korosi de, hari gana, i gana ɲi mumini yaxaru ɲa gana ɲi. Hari gana ɲi silami yaxaru ɲa gana ɲi. Nan cigi an ga tu waxati no, o yukinenu ku sikiti me ya. I gan kundi ganda mbunnu kono. I na ken ŋara de. I ti yaxare ke gana ɲi ken konŋo. Ke yaxarin bane wadu toxo, Alla maxa kammu ke di. Nanti, an nan giri i yigo ke torono. A nan ne ŋa ni xali hayi. Wuccenta dallana wa gillanŋa. Alla ga nan palakini giraye a loxono kundu. Arjanna ɲaxare ke na an langana na ke a kanna ŋa nan ke ɲaxare be ga yigo ke torono duna di kundu. O mumini, o yaxaru ŋa na yiga ke tu. Ya diga mu yigonu konno kinanu ko den taxa wana ken ko de. Parce que an ke ŋa yigo ke langana. An jabun na kundu, Alla ra jabini, a ra nta jabini. Xa kebe ga donu ŋa ga langane ne xa. Ken jabini ya de. Ke ma de ma Alla kuta. A ti, كأنهن الياقوت والمرجان. Yaxaru ku labayen xadi. Ha? Alla wo killun ta wonni nanti yaxaru xa benu gani labanto ɲan de. Labaye be gani xa gadi, ay titi nanti wari gana purdiro du yide ni haten cu dipati xaman kullen. Ha? Ni yaxa ɲin tuncina xaman kullen dipati. Ha? Nan daga kumpindambun a ti ay. Nan daga tatouage, nan daga tatouage lo dan patenŋa. Ha? Maxanta tatouage ntuwa. Hay daga na dese kebe xoxo xoxo di. Na anke maxandandu haram parondi a jaxandandu. Est-ce que sere be al aqli salima? An da ŋari yigo ŋa ba, an da ŋari yaxare ŋa ba, an ɲana kammo. Sasona kubenu ga daga na du daga na du jago. An ga ri ɲange ɲani sere kiya ko. An ga ɲange fate ke sunin konkona. Ke ala bante heti. Yaxare be ga daga ke ɲa nanti daga du labandi, an daga an du mexendiya. Mexe duro, mexe duro, wallahi. Kara fam. Bo Alla wo killun ta xundini gelli Alla gano ɲa arjanna dunkoy nanti kun ɲaxaru. كأنهن, an tini ko الياقوت, an tini ko lulu ɲeni. Yaqut. Nti lulu ɲeni yaqut. Yaqut, naam. Ma lulu ɲeni. Lulu ɲeni. Lulu ɲeni, yaqut. Ha? Yaqut. Bon, هناك اللؤلؤ وهناك ياقوت وهناك مرجان. Ka kusuni jaw e gidi foranto ɲeni. Kusuni gidi foranto ɲeni. An ga tu lulu ke façon ga be ɲeni. Bon, lulu ke façon ko ani yaqut. Alla ga da yaxaru ku maxan kutu yaquti ŋa mani di, في الصفاء والنقاء. Labayen do xure, Alla di maxan kutu lulu. I ga na daga bagandi xo i ga tini ke be ranga jama. I ga na daga bagandi na bugu i korome ke di batte ke be di. Anta fofo nda minne kitara ŋe ɲe ke da ga labanta i ken pakati ya ko. Xa miniti ga na i kalla ani duna xo be ke na saxa ka. Matuma xa in famu. Hina ma i ga daga na sagara, i ga daga na sagara geji ke noxondi. I ga na bugu sulfa ke di. Anta fofo nda minne kitana ŋe ɲe ke da a ra ga labene xo ken moxo. A dan ken dappe. Xa yigo ke ga na ri kitte ke i bane. A kitte ke hoye lay mamare. A ga haramparo, haramparo kitte ke batte ŋa yi. Bon, Alla ti, ayi, yaxaru kuna xo yaxuti ɲa labayen di. والمرجان, a do marjan. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Jinna do hadam. Xa hilli kamandan kan nemana nunga xa ga garandi. I na ke ka xa da ŋa na a wureni maniya. I da ke masala xa da ŋa niya kudo a xa ni ke Alla to a xa na yaxaru ku huttampo nun tuga. Ma kebe. Keme yaxare ranta kinni serenga kundu nan coxo na goron kambu nan coxo an noxon kamma. Ma xanta ke ɲa ham. Alla na ke ko da ŋa na a wureniya. Uno na xanen citi. Ha? أن نكون من المجاهدين. Una nu una xanen cito ɲa dudu xotontoy. في نصر دين الله. Alla dinan cankinden di. وفي نصر السنة. Sunnan cankinden di. وفي نصر التوحيد. Tawhidin cankinden di. مع عبادة الله. Ma gebe. Kankin na rina salli ana ke salli tanni, igo ngana hari سبح اسم ربك xara, an na toxa salle noxondi nan toxa man toron payini kun. An gana sima ke yaram dan minde ke ɲani ke mputenga. Ke mpute heti kay de. Digame ke ko ngem manan ke. فبأي آلاء ربكما تكذبان. هل جزاء الإحسان. Alla ti. Yala fisirondinde, a tugaden ni maniya, i ke Alla maxa. إلا الإحسان, ganta ti na hisirontaxun dabari katti komen ŋa ta. Yala sere be ga da tawhidi laga na sirondi bane. Tawhidi ke ga da batiyu benu munda maxa na raga na kun cirondi hillo. Haqqu benu ga ndo Alla naxa an di sirondi, haqqu benu ga ndo komon naxa an di sirondi. Alla ti ken kaman baraje, yala mani ɲana ken dangani baraje. Illa al ihsan. Gantati ina fi sirontaxu ɲa kata. I ti Alla farenŋa sallallahu alayhi wa sallam. A ga da ke ayi xara sahabanun dangani. A ti, "Hal tadruna maza qala rabbukum?" Est-ce que axa wa tu Alla ga da hibe ko i ga da ke ayi xara? I ti, "Allahu wa rasuluhu a'lam." I ti Alla di fare ɲana to Alla ga da hibe. A ti Alla ti, yala i ke Alla ga na fo nan ciraxu sere be danŋa na tawhidin kinanŋa. Xara Alla teringa de. Yala i ke Alla ga na fo nan ciraxu sere be danŋa na tawhidin kinanŋa. An da tawhidin ŋutu nan golli tay. Yala an tugaden ni ke Alla maxa maniya. A tan tugaden peti ke Alla maxa hohoy gantati. I na londi arjanna. A londi nden palle arjanna. Wa ma bayna alqawmi. Hoho nta soro ku naxa. A do i nan payindi katti Alla alwajihinŋa gantati a na suturan bagi di naxatanni. I ga arjanna noxondi na i nta hoho duku, Alla na suturan bogo i di naxatanni. Babe su batiyen paxe an ŋa Alla ŋa liti ken ŋa. جعلني الله وإياكم منهم. فبأي آلاء، ma ken be, fisiren tugaren peti fofoyi, إلا الإحسان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. Alla ga no fahamundini, Alla ga no sondomun norno, Alla ga no ɲana golliɲaŋano i ti digamu fi. والحمد لله رب العالمين.